Dinas Pendidikan Banjarmasin akan sesegeranya melakukan vaksinasi gasan bubuhan pelajar wayah digelarnya pembelajaran tatap muka. Vaksinasi untuk pelajar sengaja dilaksanakan wayah berlangsungnya pembelajaran tatap muka supaya memudahkan peserta didik tanpa perlu mendaftar ke puskesmas. Namun vaksinasi ini kadalah syarat bagi peserta didik untuk mengikuti pembelajaran tatap muka. Dinas Pendidikan Banjarmasin akan sesegeranya melakukan vaksinasi gasan bubuhan pelajar wayah digelarnya pembelajaran tatap muka. Vaksinasi untuk pelajar sengaja dilaksanakan wayah berlangsungnya pembelajaran tatap muka supaya memudahkan peserta didik tanpa perlu mendaftar ke puskesmas. Namun vaksinasi ini kadalah syarat bagi peserta didik untuk mengikuti pembelajaran tatap muka. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 26 Agustus 2021. Totok Agus Daryanto menegaskan, kegiatan pembelajaran tatap muka akan dimulai apabila Banjarmasin penerapan PPKM-nya sudah berada di level 1 hingga 3, sedangkan sasaran utama vaksin pelajar adalah siswa-siswi berumur 12 tahun ke atas, nang kaya pelajar kelas 1 SMP hingga SMA. Tujuannya supaya mereka mendapatkan peningkatan kekebalan tubuh. Namun pemberian vaksin bagi peserta didik ini, ujar Totok Agus Daryanto, harus mendapat persetujuan dari kuitannya. Jika nantinya kuitan peserta didik kada setuju, siswa tersebut tetap dapat mengikuti pembelajaran tatap muka asalkan disiplin dengan protokol kesehatan. Itu kan karena diampu oleh orang tua ya, jadi harus ada surat persetujuan dari orang tua. Nah, kalau orang tua kada setuju, Pak, masih boleh sekolah nggak? Anaknya masih tetap boleh. Tetap boleh. Tetap boleh. Karena kan dari kementerian kan boleh, bukan syarat untuk PTM-nya. Ya, tetap boleh, tetapi diusahakan untuk mereka kalau memang vaksinasi pelajar ada, ikut ya. Totok Agus Daryanto berharap pelaksanaan vaksinasi gasan buhan pelajar ini nantinya bisa berjalan lancar dengan penerapan protokol kesehatan nang ketat.